Den Invité vun der Redaktioun. Ass haut de Moien beim Karin Lemmer, den Generaldirekter vun der Caritas. Marc Crochet, gudde Moien. Gudde Moien, Madame Lemmer. Mir schwätzen de Moien iwwert Mënschen aus der Ukrain, déi hei am Land liewen, well se hu misse virum Krich an hirem Land flüchten. E russeschen Ugrëffskrich, deen zanter engem décke Joer am gaangen ass a kee weess oder ka viraussoe wéi et weidergeet. Eng 4.600 Ukrainer liewen aktuell zu Lëtzebuerg, d'Hallschent dovunner a staatleche Foyeren. Den ONA, den Office national de l'accueil, ass fir déi zoustänneg an d'Caritas ass ee Partner, déi sech mat ëm d'Gestioun vun de Foyeren bekëmmeren. Mir hunn am Moie-Journal héieren, datt et Kritik gëtt un deem staatlechen Accueil. Et wär ze rigid, ze streng gereegelt, alles iwwerwaacht mat Gardienen. Kachen ass net erlaabt, en normaalt Liewen, wann een dat ka sou nennen, net méiglech. Wat sot Dir dann zu deenen Aussoen, Här Crochet? Jo, ech mengen, ech hat schonn d'Geleeënheet op dësem Mikro méi oft ze soen, dass, dass mir net ganz zefridde si mat deem Modell esou wéi en ass. Leider, et gëtt ze vill Intervenanten. Dir hutt gesot, bah, Dir hat virdrun am Reportage war gesot ginn, d'Caritas nieft der Croix-Rouge zoustänneg fir, fir d'Gestioun oder responsabel fir d'Gestioun. Mir sinn dat ebe grad net. Et ass den ONA, et si Foyere vum Staat an et ass den ONA, deen zoustänneg ass. An da gëtt et eng ganz Partie Intervenanten. Do gëtt et eng Kachfirma, do gëtt et eng Botzfirma, do gëtt et e Gardiennage, do gëtt et eng ONG, déi fir déi sozial Dimensioun zoustänneg ass. Jidderee bekëmmert sech ëm en Deel vun den Aufgaben an esou engem Lieu de vie. An am Haus gëtt et awer keen, dee fir dat Ganzt zoustänneg ass. Dat heescht, do gëtt et vill Kommunikatiounen tëscht deenen Eenzelnen an eben där verantwortlecher Verwaltung an dann erëm zréck. An dat ass alles schrecklech komplizéiert. Also fir eis an eisen Aen ze vill Verwaltungsvirgäng. D'Leit mussen sech aschreiwen, wa se erakommen, a wa se erausginn, mussen se och dat erëm eng Kéier beim Gardiennage melden. Dat gëllt d'ailleurs fir d'Beneficiairen an och fir eis, fir eis Mataarbechter. Kierzlech krute mer zougestach, dass dann och elo nach den ONA de Gardiennage gefrot huet, dass e soll doriwwer informéiert ginn, wa mir kommen a wa mir ginn. Mir fannen dat dann e bësselche komesch, dat, dat wann ee partnerschaftlech Relatiounen huet, da muss ee jo net iwwert en Drëtte fuere fir gewuer ze ginn, wann deen een oder deen aneren am Haus ass. Bon, Aschreiwungsprozesser, wéi gesot, gëtt Aschreiwungen och fir, wann ech Vegetarier sinn, da muss ech mech 48 Stonne virdru muss ech dann umelden, fir datt ech e vegetaresche Menü kréien. Ech hunn déi an den leschte Wochen elo e bësschen iwwerpréift. Dat ass vläicht elo en Débat d'experts, mee Fësch ass fir mech kee vegetaresche Plat. Dat si vläicht, dat si vläicht scho Luxusproblemer. Et ass richtig, datt et aner Saache gëtt an den Haiser, déi nach méi dramatesch sinn, wéi elo nëmmen, datt, datt d'Régime alimentaire net alleguerte respektéiert kënne ginn. Mee generell, mengen ech, ass vu menger Säit aus d'Observatioun, ze vill Acteuren, ze komplizéiert an deen, dee verantwortlech ass, ass net op der Plaz. An dofir plädéiere mir am Fong fir en anere Modell, bei deem mir méi Verantwortung hätten an dann eben och do kéinte suergen, dass déi Ofleef méi fléissend wären. Firwat muss dann alles esou strikt geregelt ginn an och esou kontrolléiert ginn? Wat seet Iech do den ONA? De Staat huet 2015 e Gesetz geschriwwen, dat ass fir mech en onglécklecht Gesetz, wou en, wou en iwwert den Accueil dann eben d'Organisatioun beschreift, wéi se soll fonctionnéieren. An en huet do an den Zentrum eng, eng Verwaltung gesat. An déi Verwaltung huet zënterhier ganz vill Moyene kritt, huet sech selwer développéiert, muss sech selwer organiséieren an alles dat huet en, huet en Impakt. An dann, wien Administratioun seet, dee seet administréieren. An hei geet et ëm Mënschen, hei soll et och ëm Mënschlechkeet goen. An administréieren an Mënschlechkeet ass eppes, dat steet sech zwar net, schléisst sech net aus, mee et mécht d'Saach net méi einfach. Jo, Dir wënscht Iech en anere Modell vun der Zesummenaarbecht. Dir wäert en Fremder im eigenen Haus, hat Der am Virgespréich gesot. Wéi giff Der Iech dann, jo, déi besser Gestioun virstellen? Also, datt Dir dann richtege Gestionnaire gifft ginn, oder wéi? Dat ass e bësselchen dat, wat mir, wat mir soen, wat mir widderhuelen, wat mir zënter ville, ville Joren eigentlech och schonn als Associatiounen soen, dat ass, De Staat huet fir vill Aktivitéiten hei zu Lëtzebuerg esou eng Aart Lëtzebuerger Modell. De Staat sous-traitéiert, loosse mer soen, den Accueil vu Kanner a vu Jugendlechen, den Accueil vu behënnerte Leit, den Hébergement vun eelere Leit un Associatiounen, u Privater. An dat mécht en, andeem datt en deenen e kloren Optrag gëtt an datt déi natierlech och musse Reegelen anhalen. Dat ass d'ailleurs ee vun de Problemer, déi mir och ëmmer eraussträichen. Hei gëtt et wéineg Reegelen. Déi Gebaier, déi dann ëmmer erëm an d'Kritik geroden, dass se net adaptéiert sinn, déi hu keen Agrément. Wa mir en Haus géinge maache fir jonk Leit a mir géingen dem Staat dat proposéieren als Foyer, da misste mir do en Agrément derfir hunn. Do gëtt et Nomenclature vun der ITM, dat gëtt et alles, also Nomenclaturen, dat ass dann e Regelkatalog, wéi en Haus muss organiséiert sinn, dat gëtt et alles fir Flüchtlingen. Flüchtlingsstrukturen net. An dofir soe mir, am Fong geholl huet de Staat e Modell erfonnt gehat, wéi et kéint fonctionnéieren viru ville Joren. Vill Aktivitéite ginn an deem Modell organiséiert an dann eben den Accueil vun de Flüchtlingen net. An dat bedauere mir. Hutt Der da schonn dem ONA Äre Modell proposéiert? Jo, also do gëtt et dann vill Äntwerten, déi dann alleguerten op et geet net reimen a wou mir, wou mir natierlech frou wären, wa mer dofir dann och e bësschen d'Ëffentlechkeet bereet sinn hei ze hunn ronderëm esou e Sujet, wëll ech mengen, mir si Partner vum ONA, mir begéinen eis jo regelméisseg, mir schwätzen iwwer ganz praktesch Saachen, mir missten och eng Kéier iwwert, iwwert dat Konzept vum Accueil hei zu Lëtzebuerg méi generell schwätzen. An do verschidde Saachen a Fro stellen, déi sinn, wëll se esou wéi se sinn, net gutt sinn. Déi Haiser hu jo Gardienen, eng Iwwerwaachung, déi méi kascht wéi déi ganz Betreiung. Mussen déi Leit, an och jo dann Är Leit, esou iwwerwaacht ginn? Also ech, ech hu virdru bei enger anerer Organisatioun geschafft, dat ass kee Geheimnis, bei der Croix-Rouge. An ech hunn do an a menge ville Joren Erfahrung vill Strukture gesinn am Ausland, wou dann ähnlech Organisatioune wéi mir bedeelegt sinn un där staatlecher Missioun vum Accueil, zum Beispill zu Ventimiglia, dat ass da just op der franséischer Grenz, wou dat italienescht Rout Kräiz dann och e Flüchtlingssite bedreift, deen och wierklech net flott ze bedreiwen ass, mee si hunn déi ganz Verantwortung. Do sëtzt an an der Portiersloge sëtzt dann e Mataarbechter vun der Croix-Rouge. Bah, ech hätt am Fong och gär e Mataarbechter vun der Caritas an der Portiersloge sëtzen, ee Kolleeg, mat deem een e kollegialen Ëmgang huet an net wou ee muss Rapporten ofginn, Jo, zu allem Onheel och nach een iwwert deen anere Rapporte schreiwen. Jo, also Klengegkeeten nennen ech et elo mol, méi wéi selwer kachen, méi, ne. De Schoulsak mat an kënnen an de Restaurant huelen, dat ass eppes, dat geet net. Ech weess net, wat den Origine ass vun esou enger Mesure. Dat ass wahrscheinlech d'Suspicioun, dass elo iergendeen Iessen do mat eraushëlt, fir dat dann am Zëmmer z'iessen, wat verbueden ass. An d'Leit gesinn eis och, mir Mir sinn als Organisatioun do dran, d'Leit wenden sech un eis an si soen eis och, also déi, déi Begënschtegt, déi soen, Mee firwat maacht Dir dann näischt? Mir hu kee Rôle fir do eppes ze maachen. Mëttlerweil si mer gefrot ginn och fir ze schlichten tëscht dem Gardiennage an den Awunner, tëscht der Kachfirma an den Awunner, der Botzfirma an den Awunner. An dat ass fir eis alles net néideg. Oder wa mer dann sollen esou e Rôle hunn, mä dann hätte mer och gär d'Verantwortung, déi derbäi passt. Ëmmer nees gëtt et och Kritik um Bâtiment T hei uewen um Kierchbierg, un de Konditiounen, déi et do gëtt. Dat ass effektiv och dee gréisste Foyer. Dat Gebai wär e Feeler, huet et emol geheescht. Wat sot Der dozou? Jo, dat, dat Gebai, dat war engersäits natierlech eng grouss Chance, datt de Staat esou vill Better konnt beienee fannen. Mir waren engem Afflux massif, hu mer eis géintiwwer gesinn. An datt een dann seet, elo brauche mir esou vill wéi méiglech Better, dat ass verständlech. Och ze soen, elo maache mer vill Leit beieneen, Dat ass eppes, dat waren, d'Associatiounen hunn ëmmer gesot, eng Struktur, eng ideal Struktur, wat huet déi? 150 Better maximal, ne? Also an enger Struktur vu 50 lieft et sech ganz, ganz flott, mat 150 ka een eens ginn. De Lili Unden ass dat eenzegt Gebai, wat den, de Lëtzebuerger Staat wierklech richteg no Konzept gebaut huet a wat dann och en accord ass mat deem, wat mir eis virstellen, wéi esou en Haus soll ausgesinn. Dat anert ass e Bürosgebai, et ass riseg grouss, Et sinn 800 Leit dobannen, et géing der, ech weess net, et ass der e ganzen Deel, deen ongenotzt ass, Dir kënnt der menger Meenung no 3.000 Leit doranner hébergéieren. Nëmmen 3.000 Leit, déi, déi an engem Gebai mat, mat Maueren aus Karton wunnen, Dir kënnt Iech einfach virstellen, wéi dat ass am Alldag. An et weess ee jo net, wéi et mam Krich weidergeet. D'Situatioun ass ganz ongewëss fir d'Mënschen aus der Ukrain, déi hei sinn. Fräiwëlleg si se jo net heihinner komm, hunn hiert eegestännegt Liewen an der Ukrain opginn. Jo, d'Solidaritéit war grouss am Ufank, mee elo hu mer eis all, fäerten ech, e bëssen deels un de Krich gewinnt. Wéi gesäit dann d'Zukunft vun de Leit aus? Jo, d'Zukunft vun de Leit, dat ass, mir hu jo da Leit, déi wunnen a Famillen hei zu Lëtzebuerg, ëmmer manner, well och déi Famillen déi Leit opgeholl hunn, do gëtt et dann e Phénomène d'usure an et huet een, et huet een aner Projeten am Liewen, esou datt dann déi Situatiounen och dann lues a lues vläicht éischter auslafen. De Lëtzebuerger Staat huet eppes gemaach, wat ech ganz richteg fannen, dat ass, datt en de Leit gesot huet, Wann Der eng Aarbecht hutt, da frot eng Autorisation de séjour un, da kënnt Der déi kréien. Deen europäeschen, déi europäesch Protection temporaire, déi, déi leeft aus. An et ass leider wahrscheinlech, datt de Krich net eriwwer ass, wann, wann deen europäesch Offer do ausleeft. An ech mengen, déi Lëtzebuerger Regierung, déi huet do hir Verantwortung geholl an se huet de Leit gesot, Da fannt e Pied-à-terre hei zu Lëtzebuerg, fannt eng Aktivitéit an An bleift hei. Mee d'Situatioune si fir d'Leit komplizéiert an si bleiwen. An da mir gesinn och déi éischte Männer, déi et fäerdeg bruet hu fir d'Ukrain dann awer ze verloossen, well se verletzt gi sinn oder wëll se wëll se dann awer inapt gi sinn an der Arméi, wëll hinnen iergendeppes passéiert ass psychologesch. psychologeschen Drock oder esou, déi kommen dann no. An da sinn och déi Solutioune vun, jo, engem Zëmmer, wat ech bei enger Famill hei zu Lëtzebuerg gelount hunn, als Mamm mat de Kanner funktionéiert dat ganz gutt. Wann dann op eemol de Papp derbäi ass, da geet dat, da gëtt dat méi schwierig. Ech mengen, datt d'Strukturen, déi den Nona huet, datt déi éischter tendenziell erëm méi Leit mussen ophuelen, vläicht net Leit, déi nei iwwer d'Grenz kommen, awer Leit, déi schonn hei sinn, an datt dat elo e bësselchen eis immediat Zukunft ass. Mee do derniewent, an ech wëll dat awer trotzdem och ze bedenke ginn, d'Ukrain ass ee Problem an de Stroum vun de Flüchtlingen, dee mer virdru kannt hunn, huet net ofgeholl. Jo, an d'Mënschen aus der Ukrain sinn op alle Fall nach eng Zäit op eis Ënnerstëtzung ugewisen. Marc Crochet vun der Caritas, Merci, datt Der de Moien hei bei eis waart. Villmools Merci.